Helo, a chroeso I Qs. Dylan ydw I. A Lowri dwi. Qs yw eich podlediad Rownd misol, lle byddwn ni'n edrych nôl ar rai o brif benawdau Glanrafon. Ffer efo ci. Paid malu. Ac yn trafod ein hoff linellau, moments cerddorol a chymeriadau. Ac heb anghofio seren y sioe, winwnsyn coch. Bob mis, byddwn ni'n gwahodd aelod o'r cast am chat yn y caffi. Na, cael gyd y geg, y lembo gwirion. A fyddwn ni'n gwabrwyo perfformiadau arbennig, extras a cameos y rhaglen. Wel, os ti'n meddwl bod chdi'n cael hwyl yn y stiwdio heno'r hodri, diolch byd i'w gymharu a'r hwyl sydd i'w gael yma heno. Basically, Qs yw y lle am llwyth o hot goss a takes hanfodol am y rhaglen gorau ar y teli. Siwr Lowri, ti'n iawn? Iawn, Dylan, sydd wyt ti? Ai, very good. Edrych ymlaen I drafod Rownd yn y cyfres newydd ma o Qs. Ie, a da ni'n dechrau radag da, achos mae yna lwyth I drafod oes. Oh my gosh, loads. Mae wedi bod yn flwyddyn gret ar y cyfan, ynddo? A mae'r mis diwetha, obviously, ers diwedd Tachwedd, wedi bod yn anhygoel. Efo Iris, Kay a Vince, y Carolathon. Oh, it was all going on. All going on. Exciting iawn hefyd, yn y benod yma, ni'n cael sgwrs lyflu efo Iwan Fôn, a.k.a. Jason Hardy, yn y caffi. Ymlaen at hwnna. Felly, stay tuned. I reckon, let's get into it, yfe? Yep. Yeah. O, ie. Mlaen â ni i'r prif benawdau. Benawdau. Fi'n neud thema papur newydd, cos na be mae essentially Rownd fod amdano, yfe? Y Rownd bapur. Ia. Nes i'n meddwl am hynny, dyna. Prif benawd, y prif stori'n diweddar ydy Iris Druan, de? Heddwch i'w llwch chi'n mynd a'n gadael ni. Ai, am golled. Am golled. Nath mis Rhagfyr ddechrau, dwi'n meddwl oedd o just ar ôl I hi gael y glec na'r I ffen oedd. Ie. So, ti'n kind of dechrau mis Rhagfyr. Yr Rhagfyr efo Barry'n deffro drws nesau Dani. Diwrnod y brodas. Ie. Which o'n i'n lyfo, gyda llaw. Ti'n gwybod be wyt ti angen, dwt? I anghofio am hynna? Be? Diod arall. Ti'n laen ta? Ie. Mae hwnna wedi bod yn y berthynas difyr do. Mae yna rhyw hen fflam yn fanna does. Oes. Oeddech chdi'n kind of meddwl bod na ulterior motive yna. A rwan dwi'n bach, dwi'n gwybod os na ne. Fydd Barry definitely anghofio amdano fo rwan. Bydd gen fo bethau bwysica chi fod yn meddwl amdano nhw. Wel, nath y dal wahodd hi draw I rhannu botel, ddo, ynddo? Pan o'n nhw'n gyd mynd I canu carolau. Ie. Ti'n be, fi yn meddwl bod Barry jyst yn unig. Fi'n meddwl oedd na alternative motive, ond nawr, fi'n honestly jyst yn meddwl bod y bach yn unig yn y fflat na ben unan. Big Bad Barry yn unig. Ie. Neu bod o just eisiau rhywbeth I controlio hefyd, ia. Ella bod yna elfen o hynna fyd, bod gen fo lot o control dros yn byd fan, mae angen rhywbeth, ia. Ti'n probably iawn yna. Yn ôl I Iris Druan, fi'n meddwl oedd y ddwy benod yn ar diwedd Tachwedd yn rhai o'r gorau sydd wedi bod ers ages, fel y lead-up i'r briodas, a obviously y noson cyn y briodas. Fi'n meddwl oedd y olygfa na rhwng Arthur a Iris ar y doorstep. Dyd o'n sŵs I fi siw gwmel. Argal dim ffiars o perig a chdi than drewi o gwrw. O, mae'n stenti di chwthu. Callia wir, a dos I dy welu. Ia. Chdi sy'n iawn. Ond watcha di dy hun os fori dem, Mrs Thomas. Nos da, Arthur. Caru chdi. Caru chdi fwy. Nos da. Wel, dim bora rai. Oh my gosh. Achos mae wedi bod trwy gymaint o ups and downs, a oeddech chdi just yn meddwl, pan nath Arthur ddechrau gyboli efo'r ddynas arall na, oeddech chdi fydda, ma ni, hen drics. A wedyn rwan, chdi just fatha, ti'n gwybod be, actually, this is it now, it's for real.
Ie. A wedyn mae'r curveball mwyaf yn y byd mae di dod a Ie. lle oeddech chdi'n wel, o'n i'n kind of meddwl, oh god, ydy o'n mynd i ddwy'n i ffres i gyd a rhedeg i ffwrdd efo fo, ond wedyn ti fydda, oh na, mae actually weld yn smitten. Ie. A ti o, mae di gael Wil Tan i fod yn rhan o'r holl beth o bob dim. Ie. A wedyn, bam! Ai. Mae Iris just yn gael whack. Oedd neb yn disgwyl chwaith, oedd e? Nath mam texto fi fel, oedd ddim yn meddwl, o'n i'n meddwl bod hwnna'n mynd i ddigwydd. Well played, round. Ti'n gwybod be, oedd yr golygfeydd efo Arthur hefyd, da, oedd e just mor dan deimlad, da, dda. Oh my gosh. Am y tro cynta, ella erioed yn hanes Rownd a Rownd, o'ch di actually efo genuine bechod dros Arthur. Ai, completely. Yn y carolathon hefyd, yn enwedig, pan oedd e di mynd mlaen i canu efo Wil Tan. Yw Arthur? Ti'n dod i ganu? Tyd? Sy'n nawr yn credu... Fi'n siŵr bod Wil Tan actually nawr mae fe ar bron bob pennod ddiweddar. Either fel neu appearance neu mae music yn chwarae. Ia, fydd o fatha yn y penodau nesaf wan, fydd o fatha, nes i adael lamp fi ma'n os yn y blaen, dim tra dwi yma, gai beint, might as well. Oh gosh, oedd pan fe a Arthur yn canu'r y garol na, Iesu. Nath yna gael fi. Oh my, o'n i'n methu copio. Cwsg yn dawel, Iris bach. Arthur! Rhywun arall nath really good job yw Jason. Nes i really caru speech Jason. Wel, ie, Y capel. Gillis man yn Oscar, de. Ie, fantastic. Oedd hi fatha ryw glyd distaw yn cadw ni'n gyd fo'n gilydd. Absolutely superb. Ac oedd o just mor neis hefyd, oeddech chdi just yn gweld yr dynamic rhwng Barry ydy'r brawd mawr i fod. Ac oedd o just methu copio, ac am change, fodd o babi rhedeg allan yn ei ddagra chwdy, a wedyn ti eisiau gweld Jason fatha man of the house fan de, stepio fyny a just absolutely beltar o speech, ie. Ond mae Jason just yn fwy gret yn wedi really. Boys, eich dwi'n licio mynd a feint efo fo de. Oh my gosh, 100%. A wedyn bydd y pwynt fel, derwen i'r tŷ pizza ar ôl cael peint. Fel, bydd fi'r goriadau, a bydd chi'n neud pizzas efo fe. A wedyn, ydych chi jyst yn cael iffer o session a wedyn mae Barry yn dod i fewn bod a wedyn, a ti dda, Oh my gosh. Be oedd yr oleg fa? Obviously mae cerddoriaeth yn rhan masif o Rownd a Rownd. A mae wedi bod lot o scenes anhygoel efo'r cerddoriaeth mis ma. Fy siŵr oedd na scene yn oedd efo y Rei a Barry. Ar ôl fo ffeindio hi di marw, a nath o fatha mynd, a chwydu am y tro cyntaf yn y sync. Oedd y Rei yn chwarae dan hwnna, ac actually oedd y lyrics yn rhywbeth yn sôn am ryw gyllall finiog hefyd. Waw. So da iawn. Wel, pwy sy'n pigo'r music da'r editors, neu cyfarwyddwyr, neu ti'n meddwl bod rhywun fatha Iwan Fôn yn mynd, ei, dwi'n gael bod gennych chi storyline am gyllall finiog, digwydd bod, mae gennych ni gan, eich. Oh my god, oedd hefyd y bit really da. Ti'n pan nath y gyllell cael ei anfon nôl i Barry yn y wake? God, ie. Rwy'n di gadael hwn i Barry Hardy. Barry, mae hwn di cyrraedd i chi. A pan nath breichu hir ofni braidd dechrau chwarae, o'n i'n lygo hwnna fyd, oedd hwnna'n dda. Oh, god, ie. Ma' nhw'n swnio yn berffaith i'r sefyllfa, ond hefyd mae'r lyrics yn aml iawn hefyd yn fatha efo double meaning yn os ti'n gwrando yn asted hefyd, yndi? Ie, mae nhw bach fel Homes Under the Hammer. Ti'n meddwl? Wel, weithio ar Homes Under the Hammer, maen nhw'n fel chwarae can, fel sy'n cyd-fynd efo beth mae'r cyflwynwyr wedi dweud, neu beth sy'n digwydd fel yn y tai sy'n cael ei wneud lan. Dwi ddim di treulio digon amser o watcha Homes Under the Hammer i fod i sylwyr hynna'n amlwg. Give it a watch. Fi yn meddwl weithiau, falle bydde werth dechrau band, just fel band Rownd a Rownd. Fel, just gweithio fel... Cerdded i ffwrdd. Ie. Ac mae pethau'n edrych yn dda o'r diwedd.
Mae'r gyllall yn y dror. Really obvious. Hefyd, oh my gosh, newydd gofio, y carolathon, pan maen nhw'n trafod hwnna, un o hoff lines fi hefyd oedd pan oedd Arthur yn dweud i Mel, oedd Mel fel, ti'n mynd i canu Arthur, mae gen ti lais tenor, lyflu. A oedd Arthur fel... Ia, dwi'n meddwl, de. A deud y gwir, y ffordd dwi'n teimlo, dwi'n meddwl canau byth eto. Bydden ni dyd, so... Ie, do, ie. Oedd y carolathon yn hell of an event. Oh my gosh. 24 hours o ganu, chwarae teg, ie. Lle gafon nhw'r countdown clock na? Wel, ia. Impressive. Wir, actually. Dyna'n just math o beth gen i chdi yn y hongian yn o gwmpas. Neu bod gynnu nhw fel mewn rhyw ras Santa o blaen neu beth. Ie, mae'n a lot o events yn digwydd yn y car park na, oes? Mae hynna wir, de. Un beth o'n i ddim yn siŵr, de. Oedd yr carolau i gyd yn wahanol, neu oedd o'n 24 hours o... Mae rhaid bod na repeat, oedd? Ie, fi'n credu, ar y dechrau, fi'n cofio Mel yn dweud rhywbeth fel bod pob un yn mynd i fod yn wahanol, ond wedyn, pan oedd hi ar y ffôn, oedd hi'n bod fel, ni ddim moyn gormod y crol repeats yn agos at ei gilydd. Backtrack, ie. Gos hefyd, fel, oes na gwerth 24 awr o gyrolau Cymraeg? Wel, ti'n gwybod, nes i wneud y maths, so mae 60 munud, sef awr, rhannu fo udan ni 4 munud y gan yn 15. So, 15 can mewn awr, times 24 yn 360. Oh, gosh. So, mae yna 360 o garola. Dwi eitha siwr sa ddim rhai yn Gymraeg. Ond eilla, sa chdi'n dechrau, rhai Cymraeg chdi gyd yn Saesneg. Okay, mo, you faith mo. Dechrau, iswar. Falle am fel 3 AM, o just fel, fel nhw'n sy'n canu Feliz Navidad. Ti'n brad yn really craco fi lan. Nes i weid fel, o dan nhw fel hell of a set-up, o ran fel y set, y llwyfan, o ti'n gweld o Jason neud y sign fel o iPad a pethau fel na. A wedyn, ar ôl nhw'n neud fel y countdown... Pawb yn barod i gyfri? 10! O, just Mr Lloyd yn mewn. Oedd y shitty little piano electric yma. Oedd yn swnio'n rubbish. 3, 2, 1! Oedd e mor ffynnu. Ond mae'r corolathon hefyd, oedd e hefyd yn ganolbwynt i un o pinnacles straeon mwyaf rownd o rownd. Probably un o'r scandals mwyaf mae rownd o rownd, yn oed wedi gweld. Ken y ffeindio mas am y ffair Kay a Vince. Ges i ffair efo Kay? Be dy malu? Oh my gosh. O'n i fatha wrth fy modd. Ie. Oedd o'n mynd fatha bron syth fatha angladd y ffe. Fatha the biggest A's. Fatha oedd rollercoaster of emotion. Ydych chi'n cael amser i fod yn drist am Iris, ydych chi syth i fewn i fatha Ken, Kay a Vince ar driongl yna. A fatha trwy'r benod lle oedden nhw'n mynd am y lads weekend away, oh my god, pan mor cute oedd hynna fyd. Ac oedden nhw fatha yn referio at yma fatha. Trip pogio go iawn hen deip den. Pysgota, caban yn y coed, dim we, dim signal ffôn. Trip pogio go iawn, yr hen deip. Yr hen deip, ni'n lyfo hwnna. Ac efo'i els a falle, a chdi just fatha, oh god, oedd just yn tensiwn trwy'r holl benod. Oedd, oh my gosh, o'n i'n lyfo fe. Oedd chdi just fatha, ddim yn siŵr sut oedd o'n mynd i fynd, achos just gen hynna, oedd Matthew hefyd i ffeindio allan amdano fo. Pws am meddwl, Vincent bach ni o bawb. Be di'r hyn ddiwydiad na am gyd tawel ne? Wel, o'n i'n kind of meddwl, oh god, mae o'n mynd i enjoyo iwsio hon am chydig, neu ydi o, achos mae o di hollol fatha newid, do. Ie. Dwi'n meddwl hefyd i fi chwerthin, classic fel unrhyw rhaglen neu ffilm pan mae rhywun yn delete o rhywbeth, mae fe just fel, un bottom random, delete. Rita, delete. Reit ydyn, ia. A paid y poeni, tos am copi arall. A ddweud ei mwth neb. Dwi ddim yn fel delete, mynd i recycle bin, empty recycle bin, are you sure? Yes. Was fel, boop, gone. Dyna ni, gone. Bydde evil Matthew, o rhai misoedd yn ôl, fi'n meddwl wedi wneud mwy efo hwn, ond fi dal yn meddwl bod wedi cael rhyw fath o foddhad o fel datgelu bod yn gwybod a pethau fel la. Ti'n cael am y tro cyntaf, dwi'n meddwl hint bach o, mae hen Matthew dal yna, ia.
So, a wedyn, ia, oedden nhw yn y caban yma. Ie. A wedyn, o'n i'n gwatchad, o'n i'n just yn cael y teimlad o fatha, oh my god, mae'n kind of gwybod. Achos oedd o bod yn fatha stupid o neis am Oedd e mor jolly. Meds, di meds, dwi di brynu billets deg, bla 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 bla. Ie. A gwneud, oh god, mae'n gwybod. A wedyn, ia, nath Vince just deud, na fo, dyna'r effaith mae home brew yn gael yn chdi'n siŵr, just... Oh my gosh, o'n i'n chwerthin, just y thought o Vince yn gofod cerdded nôl ben ei hunan yn mynd. A ti'n gwybod be, mae mor harsh, mae o'n pathetic yn di, ond ni'n teimlo bechod pan oedd Kay actually'n deud hynna. Ond oedd o'n ormod o bwysa. Pathetic. Ond o'n i dda, ti'n gwybod be, mae'n unpathetic. Pathetic. Ie, ma fe. Oh my gosh, mae Kay mor dda. Fi mor falch bod Kay mas o sexy mode nawr, bod ni'n nôl mewn i fel angry mode. Cos, wel, dyna le mae'n excelo, yw fel... Sexy mode. O'n i methu handlo fe pam oedd hi a Vincent yn fel cwrdd lan yn y hotels. O'n i'n meddwl yn... Na, o'n i'n mylicio fe. Just yn odd oedd, oedd hi just fatha full horn, ac oedd chdi fatha, Kay, na, dim chdi di hwn, Vince fe. Ond, ie. Na, dwi'n cytuno. A hefyd, dyna oedd yn real Kay, fatha, nath hi mynd fewn i chydig bach o victim mode efo Kelvin, bod fatha, ti'n mynd gwybod beth dwi'n gorfod diodda, gorfod mynd trwy hyn i gyd, a wedyn syth efo Ken, oedd hi hollol dda, nôl i dwaith, gen chdi pick up i wneud yn brincir neu lle bynnag. Dim lol, just hollol in denial a Ken, drian, just fatha, just dyda sori a hi fel methu dweud sori. O, ti'n bydd yn cute hefyd, pan oedd fel Kelvin yn sort of cyd yn dreulio efo Kay, a wedyn nath e mynd nôl i'r tŷ, a nath e ailadrodd exactly be oedd Kay di dweud i fe. Mae mam di chael un anodd hefyd, cofia. Rhwng cadw'r busas a'r teulu mae gyd efo'i gilydd. A da ni ces, wel, da ni sticio fo'n gilydd ydan. Mae'n lai gair am air, dweud. Ond fatha hefyd mae Kay yn gwybod pa mor thic di. Oedd hi'n gwybod yn iawn beth hi'n neud fyd yn deud hynna. Literally. Ond hefyd fatha, o'n i hollol fatha, yes, Kylie, o pam nath hi reid y slap fyd. Oedd hwnna'n clas. Diolch wir? Oeddech chdi'n cael affair efo Vince? Nice touch. Drian a Melanie Phoebe Roberts, nath ni ddysgu yw enw llawn hi, nes i joio hwnna. Drian a hun, fel holl beth yn dod mas tra oedd hi'n fyw efo Elen Fflir ar hedo. Wel, diolch Mel, diolch y teimladw iawn, diolch yn fawr iawn, ac wel, mae di bod yn noson llawn emosiwn a dathlu a chofio yma heno Rhodri, ond yn ôl ata chdi i'r stiwdio. Oedd Elin a Mel ddim yn gwybod lle i sbio yna. Na. O'n i hefyd actually yn licio ffordd nath Jason cyfeirio at Elin Fflir. Dwi'n gael cyfarfod Elin Fflir. Be, fod na'n ddelas ar teli? So, fi'n falch bod yr holl beth mas nawr. Fi'n eich mlaen o beth bydd yn digwydd. Fi'n falch hefyd bod Kylie finally mynd i Gaerdydd. Mainly, achos fi'n really moyn hi ddod nôl efo Wedgen. Wedgen, ie. A, bydd hwnna'n clas. Bas y cymeriad hwntw Rownd definitely di dweud Wedgen hefyd. 100%. Oedd o'n lle dau orffan o, really, doedd, efo Kylie. So, a hefyd, dwi'n meddwl nath o weithio really da, bod ni di cael cipolog o Gaerdydd. A sut mae'n mynd i fod yn byw yna. So rwan, pan da ni'n gweld hi'n mynd ar y tren, ti'n kind of fatha, fydd hi'n iawn. Fydd hi'n ti'n iawn. Ond be mae'n mynd i ddod nôl i, ti'n mo, ar ôl i Ken weid. Dwi isio gwerthu'r tŷ a'r busnas. Ti'n gwybod be arall dwi isio? Divorce! Oh, God! Gosh. Imagine Kay a Vincent yn cymryd dros y Kay cabs o'r gilydd. Na, sa eisiau meddwl amdano fe. Na, ti'n gwybod be, swn i'n mor flin sa Kay a Vincent cael ei gilydd. Bydd e'n horrible. Dwi'n siŵr, oedden nhw efo gilydd o blaen, oedd? Dwi'n siŵr. O, nhw? Be fel cyn Ken? Cyn Ken a Kay? Dwi ddim yn cofio, actually, fe fi jecio, ond dwi'n eitha siŵr oedden nhw o blaen, ia. Dwi'n yn gwybod, mae'n mynd i fod yn ddifyr gweld beth yw'r aftermath rwan. Yndi. Un romance fi wedi bod yn mwynhau ar Rownd yw Ellen, neu Mrs Eds? Mrs Eds. A Llyr, sef, y boi busnes newydd yn town. Be ti'n meddwl o'r romance yma? Ti wedi bod yn mwynhau?
dwi'n licio bod ni'n cael gweld fwy o Elen, cos dwi'n meddwl mae'n absolute dude, ia. Ie, cytuno. Dwi'n gwybod, mae'n oed. Mae'n gneisiau, ti'n fawr, mae'n just yn bach i forward for my liking. Dyna bod fi'n hen ffasiwn. Be o ti'n meddwl o'r date ei hun yn yr Indian? Ie, oedd yn iawn. Bach yn weird. Swn i'n mynd o'r date gyntaf fo rhywun, a swn i'n tynnu llun o fi am swwy yn ceg. Swn i'n dweud, a oedd yma un blaen really weird o ddod i dweud, pan bod wedi gyrru'r bloda nath o weld hi, oedd o fatha... Gath o'n nhw'r effaith o'n i wedi gobeithio? Was? Pwy sy'n gofyn cwestiynau fel e? Ie. Pa fath effaith na fod i gael, oedd e? Ie. They're nice, I guess. Bach yn weird, bych chi wedi gyrru nhw i'r ysgol, ond... Ie, i'r ysgol, mae'n weird. Mae'n gweld fel prifo-athrawes ti'n cerdded mas o'r ysgol efo blodau. Ti'n fel, ww. So dde, miss fy cariad. Mae fe wedi cael few fel classic Huntu lines. Classic Huntu. Un o'r ffefrynnau yw... Trysta fi, fi wedi angen ffedog eddi. Classic Huntu. Swnio'n afiach. Ie, mae rhywbeth yn yma. Mae rhywbeth jyst fel sleazy amdano fe fi ceri. Fe a'i fab, Oes, a dwi'n meddwl pam ella'r ffordd deheuol da chi'n deud o hefyd. Wel, dwi ddim ond yn dychmygu'r gweitha rwan, da. Ie. Hoff line fi oedd, pan oedd e'n jyst yn mynd trwyddo fel cynhwysion ar gyfer y pacora. A oedd e'n gweud... Ac heb anghofio seren y sioe, winwnsyn coch. Classic Huntu. Oh my god, sy'n ni'n werthyn. Oh. Seren y sioe? Na, dwi'n yn gwybod. Ond gaethon ni rhyw hint o... Mana bach o past yna, does? Oes. Efan na ddeud ti am ddeithi am mam. Ie. Be mae hwnna amdano? Dwi'n yn gwybod. Be ti'n recno? Ti'n meddwl bod o fatha dodgy past, neu ti'n meddwl bod o'n... Fi'n meddwl mae definitely hint o dodgy past. Yn gyntaf oll, achos nath e cael ei introducio i'r stori fel y person oedd yn prynu garej off Barry, na fe? So mae'r ffaith i fi bod nhw yn sort of nabod i gilydd neu rhywsut yn gysylltiedig trwy busnes yn awgrymu bod e yn dodgy. Ie, mae yna rhyw mystery na, oes? Ond sa'n siŵr pa mor sinister yw'r cefndir eto. Na, o'n i ystod yn meddwl hefyd bod rhywbeth bach yn dodgy am Efan fyd. Mae just rhy morally savvy am ei oedran i fi. Ie. Gormod o gel yn ei wella fyd. Gormod o gel. Never a good sign. Mlaen i mwy o Huntu loving. Dylan a Sophie a wrth gwrs, wel, Mair, sef sy'n enemy i Dylan these days. Dwi'n meddwl ar ôl y sgan. Ie. Felly fydd hi'n oce. Oedd bob penod oedd hi yna fo, ond i just fatha, brat. Brat. Ond ti'n gwybod be, dwi'n meddwl mae hynna'n eitha clyfar, cos dyna di Sophie, really, da. Ie, exactly. Mae hi'n bach o brat, so just merch i mam ydi hi. Ie. So mae'n eitha neis gweld hynna. Nath actually really ticklo fi. Chos nath Mair ddeud, wbeth, Dylan Goggles. A nath Sophie fatha, just, mae ffain i chdi alw fo'n Dylan Goggles. Cario ymlaen efo'r sgwrs. Ddoi di hefo fi'r sbyty, i'r sgan. Dim job Dylan Goggles di hwnna? Wel, mae Dylan yn gorau mynd i Aberystwyth i gyfarfod i rieni a llew i ddod o fadra. Ond ni'n fadda, pam ti'n mynd eithaf o dylech chdi'n bod yn galw fo'n hynna? Mae'n... Mae'n athron i chdi, a dau, mae'n really speitled, so... Ond na, mae hi wedi cael ffordd i hun rwan efo cael gweld y sgan, dydy, be di rhyw y plentyn na. Dwi'n meddwl mae'n eitha licio bod just hi a Sophie yn gwybod be di rhyw a... Gwn i weld, os fydd hi'n datgelu hwnna mewn rhyw fath o ffordd i un o'r plant eraill neu Dylan yna fydden ni'n gwybod, mae dal bach yn evil. Oedd y busnes 3D printing na, o'n i fel, gosh, mae hwnna yn gas. Hefyd, efo'r 3D printer ma, fi'n honestly meddwl, fod un o'r sgwenwyr neu fel y producers neu pwy bynnag, jyst wedi clywed fod yr ysgol efo 3D printer, maen nhw fel, ni angen cael hwn mewn i'r storyline. Gwyd o'n pretty cool, wel, o'n i'n impressed. Tio be, fi'n really mwynhau Sian, John a Caitlin dal, yn enwedig fel y diwrnodolig. Fi yn joio nhw, fi'n meddwl bod e'n lyflu dyddi ma. Pan oedd hi di cael yr hosanau dolyg, you know. Da ni wedi cael hwyl dydan, ni'n tri.
Dwi'n di arfer fo'n byd fel hyn o blaen. Dwi'n gwybod fe i ddeud. Os ydw eisiau ti ddeud, dim byd siwr. Cos dim byd o gwbl. Ond gen i wbath bach i chi. Ai, sweet. Lovely, really. O'n i'n cweit yn dall, o'n o beth i digwydd efo'r car, lle. Oedd hi fatha, na, mae'n rhywun wedi dwy'n car fi, a wedyn oedd John fatha, na, fi sydd efo fo, dwi wedi neud o fyny chdi. A wedyn, yn y cramsor, oedd hi wedi cael car arall, so oedd hi fatha, wel, gen i ddau gar fan. Ie, mae jyst efo 2 gar. Be ti'n meddwl sy'n wedi ddigwydd efo'r car arall? Fi'n meddwl felly wneud i ddechrau ralio. No, ti'n meddwl? A fi'n meddwl gen i cameo arall mewn few months time, pobl ralio. Gyflwynwyr ralio. Nawr, ni'n mynd draw i'r caffi i siarad efo un o ser y mis diwetha, a'r flwyddyn diwetha, Iwan Fôn / Jason Hardy. Iawn, Iwan. Dwi'n champion ddech fawr, sut ydych chi? Ai, very good. Well done. Well done. Felly, mwy o synhwyrol i ddechrau'r sgwrs yma yw gan gyfeirio i'r storyline diweddar, sef wrth gwrs colled Iris. A gyda, congrats ar, wel, actio, gwych. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr. Sut profiad oedd yr, actio'r storyline? Oedd y reit surreal. Da ni gyd yn ffrindiau mor agos efo Karen. Oedd yn sort o teimlo fatha bod ni'n cochi go iawn. Da ni'n meddwl bod yn gweld ti'n gwaith bob dydd. Dwi wedi bod yna wan ers bron i 5 mlynedd, a ti di arfer gweld Karen bron i am bob dydd yn gwaith. Mae'n mynd i fod y ryfedd peidio gweld ti o gwmpas. So, oedd y dagra yn genuine. Wow. Be oedd reaction ti pan wnes ti fel cael y sgript am y tro cynta a o'n nhw'n lladd Iris off? Wel, ti'n cael gwybod o flaen llaw cyn i chdi gael y sgript. Ti'n gwybod mae yna rhyw C o gwmpas, mae nhw'n dweud, just heads up i chdi, mae hyn yn mynd i ddigwydd. Ond oedden ni'n gweud siwr sut oedd o'n mynd i ddigwydd. Oedd o'n dipyn o sioc i fi na fel oedd o'n digwydd, really. Bod ti'n mynd mor gyflym. Dyna neb y ddisgwyl yna gydd. Na, oedd o'n briliant, doedd. Oedd faint o plot twist oedd o. Oedd o'n mynd fod yn ddwrnod prodas i God, mae di marw. What? O'n i'n meddwl bod nhw wedi gwneud job rili da yn sgwennu'r benod na oedd yn leidio fyny hi'n marw. Oedd o'n setio fyny'r gynulleidfa, go iawn. I fynd o brodas i farwolaeth, just genius. Tren i bod Dale methu bod na ddo, yn yr angladd i hun. Lle mae Dale, dwi? Wyt ti efo... Ni di bod yn wandran fel, wyt ti efo unrhyw theories? Wel, ydy o'n Columbia? Mae hwnna wedi bod eitha... Mae'r stori yna wedi bod yn mynd rownd stafell werdd yn gwaith. Sgwni na fo sy'n suppleio Barry efo'r cyffuria yma. Dwi'n just yn gweld o'n odd bod o ddim yn troi fyny, tro. Mae fam o di marw o fe dith o'n dod yn ôl. Dwi'n mwyn gwybod pam. Ti actually beth wedi, fel Jason, wedi actio efo Dale? Na. Wel, dwi ddim. Mae'na amryw o Jasons di bod. Be ti? A mae siŵr fe na un arall ar ôl fi. Na, dwi rioed wedi actio efo Dale. A mae'n rhywbeth fyswn i wffa modd yn gwneud. Bring back Dale. Mae Jason bod tro'n cael ei reid lawr gyn Barry, so neis os oes da Dale yna. So mae'n cael y dynamic, a mae Jason yn rhoi Dale lawr bob tro. So bod gynno fo rhywun i ddefnyddio fatha punching bag. Fydd o'n glas. Ti'n sylwi ddo, mae Jason di bod yn sefyll fyny chydig bach fwy i Barry yn ddiweddar, do. Fo sydd wedi bod fatha Barry calla, mae wedi callio dipyn ers mynd efo Annes, dwi'n sylwi. Os nath o ddod i fewn i'r rhaglen yn... Wel, mae wedi bod ys blynyddoedd, just yn dwpsyn bach. A dwi'n cymryd dwi'n efo marwolaeth Iris fydd Jason yn gorfod tyfu fyny'n gyflym iawn. Oedd o'n deud yn yr angladd na Iris oedd y glyd, ond ti'n kind of teimlo ella na fo fydd o rwan, fo sy'n sortio teulu Anest allan, fo sy'n cael Barry i gallio, so dwi'n gwybod os di o'n rhyw fath eti feddi y tret yna gan Iris, dydi? Allan o Arthur a Barry, fo ydy'r calla. Odd sut mae'r rhod yn troi achos fo oedd y twpsyn, de. Mae'n yndi, ond... Yndi. Mae'n weird meddwl nôl i fel, oedd Jason efo planiau i fod y DJ mawr nesaf, fel symud i Ibiza, pethau. Ma'n dod o hwnna nôl bod yna hyn, bod o'n DJ o. Da ni rioed i gweld o'n actually DJ o'n iawn. Ond
Yn y flats newydd, mae gennym ni studios newydd lle'n gefni wan. A mae gen Jason y flats newydd yma. Da ni wedi weld ar y teledu fan hyn. A yn y gornel, mae gennym fi'n DJ setup. Efo monitors a llwyth o vinyl. Nice. Reit y gornel stafell fyd, mae yna shower booth sydd i fod fatha vocal booth dwi'n cymryd. So pan nes i weld hwnna gyntaf ni fel, maen nhw'n mynd i neud lot o stories cerddoriaeth efo Jason, ond na, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i ddigwydd. Dwi'n meddwl bod o all the gear, but no idea. Sa'n dda, gweld rhyw fath o ref yn Glanrofon, sa? Fysa, ie. Awn ni siarad efo'r sgwenwyr rwan hyn. Ia, ref a pizzas, ie. Ie, glas. So ni hefyd yn lyfo gweld fel Jason, os oedd fel vocal booth, just gweld yn recordio rhywun fel, once more from the top, please. So ni'n gweld yna. Recordio Barry a Will Tan yn ei fel charity single. Ie, dwi'n gobeithio bod ni ddim wedi gweld diwad o Will Tan, gobeithio bod o'n dod yn ôl. Gobeithio. Dwi'n licio gweld Will Tan, so picad i fewn bob yn hyn. A mae'n cael credit fydda Will Tan efe ei hun. Fi'n offi syniad felly bod Will Tan ddim actually meddwl bod Iwan yn actio, mae fes yn troi lan yn meddwl bod e'n neud real appearance. Oh my gosh, Jason i recordio Will Tan. We'll get on it, Un peth ni wedi gweld, obviously, yn ddiweddar yw perthynas Jason a Arthur yn sort of mynd agosach, obviously, wrth reswm. Ti'n cael bod Jason fel yn offi Arthur deep down? Wel, dwi wedi beisio y cymeriad Jason dipyn bach ar Arthur. Ffynnu. Da ni wedi cyfarfod tad Jason. Oedd hwnna'n un o'r golygfeydd cyntaf nes i wneud lle oedd tad Jason dod yna ar ei slap iddo fo, reit allan i tŷ pizza. Am bod oedd wedi cysgu efo cariad i dad. So pan nes i gyrraedd yn ei weld, so dydy hwnnw ddim wedi bod yn father figure iddo fo. Yr unig father figure mae wedi gael mewn ffordd ydy Arthur. So, dwi wedi trio cymryd dipyn o traits Arthur. A mae jyst actio efo Iwan Fôn, mae'n anodd peidio pigo pethau fyny gyda fo, chos mae'n actor mor arbennig. Pan ti'n mynd ar set efo Iwan Fôn, ti'n mynd gwybod beth sy'n mynd i fatha. Mae'n llechio chdi weithio fo, mae'n gwneud chwerthin llond dyfol ar y set. Clas. A mae rhaid iddo fo gael y gair ola. Dei wan bod gyda ni sy'n, a Jason sydd efo'r gair ola yn y sy'n. Bod fi'n deud, caid y geg Arthur. Neith Iwan Fôn bod tro fynd, wel, o'n i di meddwl. Tro pan ti'n deitha fi, diwedd y sy'n, caid y geg, Jason. Meddwl o'n i, swn i'n dweud beth yn ôl, na, caid i, y geg, y lembog gwirion. Fantastic. So ti eisiau dwy'n yn shot i fechio ysgwyn? Ie, glas. Yna, just meddwl o'n i, fysa fo'n bach o well, de. A mae'n cael ffordd i hyn. Da chi'n cael rhyddid i wneud hynna hefyd? Wel, mae o yn. Tuff, ie. Ia. Yndi, na. Ond, swn i'n newid hynna mae'n byd. Brilliant. Gosh. Os ma nhw'n castio Jason nesa, fi'n gobeithio nawr y gofyn i fi, chos sy'n ni'n lyfo, fi eisiau actio efo Iwan Fôn. Sa'ch chdi'n wonderful o Jason. Ti'n meddwl, ie. Falle bod wedi cael fel car crash, mae wedi dod mas o coma, mae fe'n hwntw. Ia. Ti wedi bympo mewn i fel Jason ar Night Out, Jason arall? Wel, nes i weld o maes bi, mae hyn bach rhyw few months ar ôl fi gael y job. A nes i pasio'n car o'n i ar y carpac, a nes i just agor ffenast a dweud, fi di'r Jason go iawn. A oedd o'n edrych yn pleased iawn bod fi wedi deud hynny, cadur. Ond joc oedd o, twa. Ond ie, dwi'n nabod Dewi. Mae'n hilarious. Os ti'n gwrando Dewi, ydy Jason go iawn. Mae'n iawn. Fighting talk. Nice. Ti'n meddwl bod yr fatha Jasons y gorffennol yn gwachod o jyst adansoddi bob dim ti'n neud? A sut sy'n nhw'n neud o wahanol? Wel, swn i'n gobeithio ddim, de. Ne fysa na gen nhw'r restr hir faith iawn, swn i'n feddwl. Na, mae'n absolutely, mae'n actor di bod yn superb, de. Do, mae wedi. Oh my gosh, fi wedi crio trwy gymaint. Do, a crio a chwerthin, de. Ie. Dyna nhw beth ti'n mwynhau am chwarae'r cymeriad, bod yr doniol a'r dwys. Yndi, dwi'n wedi cael llawer o gyfleoedd i gael actio'n ddwys. Tan y ddiweddar. Ac oedd yn rhywbeth o'n i
bob tro yn sôn efo'r uwch gynhyrchwyr, swn i'n licio rhyw stori bach lle da ni'n gweld ochr arall o Jason. So bai chdi ydi o, bo Iris di marw felly? Dwi'n dweud hynny. Ond ma' nhw wedi llechu fi fewn i'r deep end go iawn. So, oedd o'n, dwi di rili mwynhau o. Dwi'n di cael y cyfle i gael actio mor ddwys o hynny o blaen. Na. A mae'n rhywbeth dwi'n rili mwynhau. Sy'n weird. Dwi'n enjoyo mynd i gwaith a crio. Yeah. Wow. Therapy. So fel ti'n gweud, mae'r storyline yma cyfle i ti fod yn ddwys. Ond os yna unrhyw storylines eraill dros y blynyddoedd ti wedi really mwynhau fel cael yn stuck mewn i? O'n i bod o'n enjoyo wneud y stunts. Gath Jason gyfnod o'n neud lot o stunts. Nice. So, o'n i'n trio hyrwyddo'r tŷ pizza. A mewn un stori lle o'n i'n hongi a'n baneri oddi ar llefydd stupid. Ac o'n i'n hongi a'n banner oddi ar ysgol Glanrafon, dwi'n meddwl chi'n cofio. Oedd yna'n clas. Ia, de. So, o'n i'n hongi yna ar raff. A raff, gyda llaw, gath i ddefnyddio ar rhaglan Bear Grylls ar Sky One. Paid am wydro. No way. So'r dynion ma wedi dod efo ni'r dringwyr ma oedd yn neud siŵr bod ni saff ac yn strapio ni fyny fo'r rhaffa ma. Oedd o'n dweud mae'r raff yna wedi bod yn yr Antarctic efo Bear Grylls. Wow. A wedyn o'n i'n hongian off ganolfan Hamdden. Glas. Un arall nes i'n neud stunt, oedd o'n mi fod yn stunt, oedd o'n i'n mynd ar jet ski, date cyntaf anest. A ddisgynnu sydd ar y jet ski. Nes i'n neud a backflip oedd anna fo. Dwi'n siŵr ath y blooper yna ar Instagram, do? Do. Mae hwnna i'w weld yn rwled ydy. Glas. Be oedd Jason yn cael reid ar y cefn, a y lein yn y sgript oedd, stopia please, dwi'n mynd i ddisgyn. Oedd Heledd, sy'n actio anest, nath i sbidio fyny, ac o'n i yn genuinely yn mynd i ddisgyn. Ac oedd o'n i'n mynd codword gwahanol i ddeithi, fatha, os ydw i'n mynd i ddisgyn, stopia. So o'n i just yn gweiddi, so oedd i stopia please, dwi'n mynd i ddisgyn. Ac oedd hi'n mynd actio ni don. So hwnna oedd cyw hi fynd yn gynt, a dyna'n hwyso fi dros ym hen i, a do'n siladio nhw dŵr. Funny. Wow, clas bych chi'n cael mynd ar jet skis, efyd. Ie, ond da ni'n wedi cael neud pethau fel o stipyn rwan. Oedd y storyline efo'r speedboat. Oh my god, oedd. Oedden ni allan yn hwyr yn os ar y fennau, briliant. Clas. Speedio rownd ar speedboats. Hwna di'r fyreiddwyd, mae'n dod i job, ie. Ie. Oedd mynd i'r dŵr am tua 1:00 yn bora, a hitha'n ganol geia ddim yn llawer o hwyl, ond... Oh my gosh, ie. Fel arall oedd o'n gret. Fel arall oedd chdi'n teimlo o James Bond. Oh, definitely on. Mae rhywbeth fi wastad yn rhywun gofyn. Ti'n bod yn y title credits ar y dechrau? Efe ti sydd ar y moped? Ie, digwydd bod fi, di hwnnw. Oce, cool. Ie. Diolch yn chlirio hwnna lan. Gyd i gysgen o ddol. Ys fi ti'n bod yn bygio chdi, erioed. Bob tro fi'n watcha, mae'r bit yna, a fi fel, obviously, surely Jason yw e. Ond, ie. Weithio'n trael geso, os mae pobl eraill yn fel y title sequence, os mae pobl o'r rhaglen o e. Dwi'n meddwl na fi di'r unig un sydd yn... Ie. Waw. Mae hwnna'n good trivia hwnna'n deud pwy ydy'r unig gymeriad sydd yn yr opening credits. Ie. Ie, nice. Un peth fi wastad mae'n gwybod gan pobl sy'n ar Rownd yw, cyn o ti ar Rownd, o ti'n watcho Rownd? O'n i pan o'n i'n ysgol, oedd o'n naturiol o'ch ti'n dod adra o ysgol, o'ch ti'n gadw fichdan jam a Pennod o o'ch ti'n gwachio Rownd. Nice. Ond pam eisiau brif ysgol, o'n i'n gwachio llawer o teledu anyway. Mae siŵr nes i gael cyfnod o 5 mlynedd o beidio watcho do. So o'n i dipyn bach allan o'r loop pan nes i gyrraedd yna. Ond yn amlwg gwan, dwi'n gwachio do bob wsos, ni'n myfethu fo'n byd. Clas. Ie, ti yn eistedd lawr i watcho do? Ynddo, weithiau na i just oedd eich na'n gwachod nhw am few weeks, so wedyn mae gynnu fi 6 i watchod ar un tro. Dyna mae lot o bobl licio neud, achos mae'n ddigon byr i chdi gael racio nhw fyny a binge nhw, dydy? Yndi. Ie, na'r ffordd i wneud e. Right, busnes meddwl Barry, obviously ti'n meddwl rhoi dim lot i ffwrdd, ond un peth fi'n moyn gwybod yw, wyt ti'n meddwl bydde Jason byth yn troi at drosedd fel, mwyn helpu Barry mas? Chos fi'n kind of gweld Jason ar hyn o bryd, mae bron fe sy'n cymryd drosto fel the man of the family sort of thing.
Yn y ffordd mae fe'n eiddfedu, mae fe'n lot mwy o sens ynddo fe, mae fe'n lot llai fyrbwyll na Baza. Ie, ynddi. I fod yn onest, chdi, dydw i ddim. Na. Dydw i ddim. Efo beth sydd yn mynd i ddod i fyny fan efo'r stories ma, na. Mae Jason yn mynd i ddysgu bethau am ei frawd. Mae'r gwir yn mynd i ddod allan, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i... Dwi'n meddwl bod hynny yn mynd i... Neu siŵr bod Jason byth yn mynd i fod fel Barry, dwi'n meddwl. Class. Oh, wow. Fantastic. Oh my god, fi'n edrych gael goosebumps. Oh! Wow. Fi'n meddwl bod hwnna'n bwynt da i ddod ar sgwrs i ben. Iwan, diolch o galon am gael chat efo ni. Mae wedi bod yn hyfryd. Ti'n neud jobyn gwych fel Jason. 100% un o'r hoff gymeriadau o'r blynyddoedd diwetha clas. Diolch o galon i chi boys, diolch o fawr. Mae Iwan yn superb. Mor neu siarad fel yma. Ai, gymaint o lovely insights fan'na hefyd. O'n i'n really hoffi fel y ffaith bod wedi slightly beiso cymeriad ar Arthur. Hynna mor ddiddorol. Nath yna rioed groesi meddwl fi yn mynd i gymaint o sens. Wel, cyn i ni fod ymlaen, yn treol rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd mis nesaf, mae'n amser i ni werthfawrogi rhai o'r ser rheini sy'n weithio'n blandio mewn i'r cefndir. Yr unspoken heroes. Yr actorion sy'n tu fas i'r spotlight. Extra neu cameo y mis. Da ni gael yn spoilio chydig bech mis yma don na ambell i enw eitha adnabyddus actually allai ddechmygu bod Bills di bod reit o drud mis yma achos y gyda ni Elin Fleur, probably costio bom i gael hi, ond dyn ni eisiau really mwynhau cameo hi fel hi hun a just y ffaith bod i gorau actio i slap Kay a bob ddim yn mynd ymlaen so actually Elin Fleur yn gorau actio fel Elin Fleur. Wel, os ti'n meddwl bod chdi'n cael hwyl yn y stiwdio heno'r hodri, diolch byd i'w gymharu a'r hwyl sydd i'w gael yma heno. Dwi'n mhentra Glan Rafon. Hefyd, yn eitha tebyg, mae Will Tan, obviously, nid y siarad yn barod, mae fe'n Bobman. Superb. Cool dude, Will Tan. Yw Arthur? Ti'n dod i ganu? O'n i hefyd efo Will Tad, o'n i'n rili licio, oedd pobl newydd ddechrau ffeindio allan am Iris, ac yna griw bach di ymgynnull allan i'r caffi, fatha Glenda, Terry, Philip, a wedyn oedd Will yn dod drwy'n gornal efo'i gyntar. Symai, ddiw! Barod am brodas! Hefyd, nathon ni cael yn treatio i little bit of Alan Powell. Mi rydyn ni gyd wedi ymgynnull yma heddiw, i werthfawrogi, i dathlu, a diolch am fywyd Iris Hardy. Mae wastad yn neis cael blast from the past ydi, a wedyn, dwi'n meddwl ti'n gwybod os oes yna briodas neu angladd yn dod i fyny, ti fatha, iawn, here we go, Alan Powell, let's go. Wastad yn neis gweld fo. A wonder os mae fe'n gallu neud priodas yn bwgo iawn, fel yr actor. Pa mor cool bydd hwnna, fel, Os fyswn ni'n marw, dwi'n mynd i neud Will wan, i bod Alan Powell yn mynd i gymryd y gwasanaeth pan dwi'n marw hefyd. Shout-out arall i Karim. Brilliant extra. Ai, really good. Nes i especially fwynhau pan oedd y dod ar fel y tray yna, fel efer pagoras oedd e, oedd just bwyd yn sizzlo, oh my gosh. Barod am eithaf gwrs? Oeddi'n gled? Oedd o'n edrych yn berig os rhywbeth. Gobeithio. Oedd e'n delicious, o. Swnio'n berig. I fi, yr extra gorau'r mis, mae fe ddim actually even yn extra. Mae fe just, mae obviously un o'r prif gymeriadau, ond oedd Kelvin yn awake. Da ni'n siarad i Jace a Anest, a dyn just tu ôl nhw, oedd Kelvin just yn fel sgoffo hynna'n fel, y bwyd, y thing. Wel, ddim yn gweud, sa'n cael ei gweud yn byd trwy'r penod cyfan. Oedd just yn y cefndir, just yn bwyta. Briliant. Mae siŵr oedd o fatha, wel, just meddwl am y cymeriad, wel, ni'n nabod i mor dda hynna. Hefyd, pwy all fi wedi mwynhau yw Mick. Fi'n absolutely caru input Mick. Wel, ia. Gan bod Mick wedi delifro few excellent lines. Said he sent you the knife as a warning. Warning? What happens next? Nothing, mate. Doesn't want you to forget that he's about, but it's over. No comebacks at all? Nah, you can relax, mate. Cheers, Mick. No worries.
Ia, ti'n gwybod be? A nes i rili sylwi am y tro cynta pa mor fatha spot on oedd acen fo. Oedd just really nice clywed gyda fo. A hefyd, dwi'n meddwl, oedd be oedd gyda fo i ddeud mor bwysig na fatha. Just deud wrth Barry'n straight, bai chdi di o bo mam chdi di marw, mate. My mum's dead because of him. No, mate, your mother's dead because of you. Look, I'm sorry, Baz, but just let it go, yeah? For your own good. Yeah, huge lines. Huge lines, big job. Alright, so congrats, Mick. Extra neu cameo y mis, mis. Oce mae'r theme tune wedi dechrau chwarae. So, i edrych mlaen i'r mis nesaf yn gyflym. Elen a Llyr, happy ending neu doomed o'r dechrau? Mae'n rhywbeth bach yn odd yn mynd i ddigwydd, does. Dwi'n am ddweud doomed. Teulu'r Hwntws, ti'n meddwl bod nhw finally wedi mynd i sefyll mlaen o problemau nhw? Dwi'n meddwl fydd Annes yn cael rhyw ffit arall a pob yn dod at ei gilydd. Yeah, get over it, guys. Mair, yw hi'n mynd i barhau i ymddwyn fel brat? Definitely, hi a Llew, dwi'n meddwl Battle of the Evil Children fydd hi. Cytuno. Vince, os yn rhywbeth ar ôl i fe'n Glanrafon? Na, mae angen symud i Gaerdydd at Calum i ddechrau bwnsio, dwi'n meddwl. Ken a Kay, un nhw'n mynd i werthu? Dwi'n meddwl maen nhw wedi sticio fe gilydd yn y pen draw. Surely. Ac i orffen, ydy Mr Lloyd yn mynd i wneud ei ddiwedd 2022? No chance. A dyna ni. Diolch i bawb am rand o'r penod cyntaf. Cofiwch i gysylltu efo ni ar y cyfryngau cymdeithasol efo unrhyw beth o gwbl ydych chi eisiau clywed ar y podlediad. Bydd hefyd link i chi anfon voice notes. Bydd gallu cael eu cynnwys ar y podlediad. No way! Serious? O'n i bai am hynna. Welwn chi mis nesaf. Ta-ra! Yeah!